Hi guys, it's Janae and welcome back to my channel, and today is episode 11 of The Sign. We're so close to the end that I really think we're gonna be narrowing in on the climax in this episode and dealing with the rest of it in the next episode. So I hope you guys will enjoy it. Before we do get into it, however, I just want to say a quick massive thank you to all my amazing patrons and channel members. And if you're interested in joining either of those for uncut and exclusive reactions, links will all be in the description below, along with my social media and my PO box. And if you want to subscribe, that's always greatly appreciated. But without further ado, let's get into today's video. จากรายงานข้อมูลบริเวณริมแม่น้ำโขงระหว่างชายแดนไทยและลาวเส้นทางนี้มักจะเป็นเส้นทางที่มีการลักลอบขนยาเสพติดจากฝั่งสปป.ลาวข้ามมาฝั่งไทยโดยจะใช้ช่องทางทางธรรมชาติและจะมีการจ้างวานชาวบ้านให้ล่องเรือไปรับและแอบมาขึ้นฝั่งที่ไทยซึ่งยาเสพติดที่จับกุมได้จะมีทั้งยาบ้ายาไอซ์และเฮโรอีนพื้นที่ที่น่าสงสัยที่คาดการณ์ว่าจะเป็นที่พักและผลิตยาเสพติดของมนตรีอาจจะอยู่บริเวณเขตป่าสงวนของหนองคายครับในการบุกกวาดล้างครั้งนี้เราจะทำงานร่วมกับป่าไม้และกองทัพเรือโดยเจ้าหน้าที่ป่าไม้จะคอยให้ความช่วยเหลือเราในการลงสำรวจพื้นที่ป่าและหน่วยนรข.ของกองทัพเรือจะช่วยเหลือเราด้านกองกำลังเสริมในกรณีที่จะมีการเข้าบุกจับสารวัตรครับเราจะไม่ตามพยากับทางมาช่วยหรอครับนั่นสิครับสารวัตรผมว่าไอ้ทางมันอยากเข้าร่วมการจับกุมครั้งนี้นะครับตอนนี้มันก็อยู่ที่บ้านยายมันที่หนองคายด้วยให้ผมโทรหาเลยไหมครับไอ้ทางมันอยากจับมนตรีมากแค่ไหนสารวัตรก็รู้นี่ครับ Yeah, but because of that, I think it's especially because he is so invested in this that the captain is hesitant to ask him to do it because maybe he can't maintain a clear head. ทุกคนไปเตรียมตัวให้พร้อมพรุ่งนี้เราจะออกเดินทางไปหนองคายกันครับใจคุณอยู่ก่อนครับผมอยากทราบว่าทำไมทานถึงรู้ว่านิ้งกำลังจะถูกฆ่า Oh, right, of course. คือที่ไอ้ทางมันรู้เพราะว่ามันสามารถเห็นลางสังหรณ์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นได้ครับลางสังหรณ์ครับหลังจากที่ทำมันเกิดอุบัติเหตุพร้อมกับพ่อแม่ของมันหลังจากนั้นมันก็เห็นลางสังหรณ์มาเรื่อยๆครับสารวัตรรวมถึงคดีที่มันผ่านมามันก็เห็นลางสังหรณ์ล่วงหน้ามาตลอด I mean, I'm kind of not expecting the captain to believe him, and I'm just scared that this is going to be another mark against him in the captain's mind. ผมให้โอกาสคุณเล่าความจริงอีกครั้งนะใหญ่ผมพูดเรื่องจริงนะครับสารวัตรไอ้ทานมันสามารถเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าได้จริงๆครับ I mean, if he was gonna lie to you, I don't think he would use something so hard to believe as the lie. Like, why on earth would you be like, oh yes, let me give you this thing that 0.1% of humans would believe to actually be the case, instead of just something that's more plausible. And again, it's not like they didn't have time to think about what could be a possible plausible excuse. There was a significant amount of time, I would say at least 1 or 2 days. So, I mean, I know that doesn't sound like so much, but if you're gonna lie about it, you would make thinking of an excuse a priority. พี่ขามคุณต้องพูดความจริงทั้งหมดนะครับโอ้ความจริงผมบอกไปไว้แล้วครับต้องเป็นความจริงไปเลยครับเมื่อคืนมีใครเข้าห้องโจ้หรือเปล่าครับผมโมโหครับแต่ดูจากร่องรอยเข้าของเหมือนมีการถูก That outfit looks amazing on him. ผมว่าบักโจ้นี้มันเก็บของมาเป็นระเบียบครับผมว่ามันเป็นคนบ่เรียบร้อยเป็นคนบ่มักทำความสะอาดครับนะปกติมันก็บ่ค่อยสูงสิงกับไผผมบ่ฮู้จักมันปานใดครับคุณสองคนมาหาหยังครับมาหาเสือสมิงครับผมมาหายาเสพติดครับ
เพราะผลตรวจของโจพบสารเสพติดในร่างกาย คุณยายผมบอกว่าพี่ขามเป็นหัวหน้าคนงานและคนดูแลโรงไม้ที่นี่ ไม่รู้เลยเหรอครับว่าโจติดยาบ่หูอีหลีครับ ผมบ่หูจังมันปานไหนครับ ก็สุดสมิงนี่ believe you มันมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงพาผมไปเจอได้ไหมครับ บ่ดอกครับ มันเป็นตาย่านครับ มันก็คือผีแล้วก็เป็นคนแปลงร่างเป็นเสือครับ โอ้ย ผมเอาด้ำเลยเด้อครับ ขอตัวไปนอนครับย่านครับ wow not dodgy at all นี่มึงจะไปกวนตีนแย่พี่ขามทำไมวะเราต้องการข้อมูลจากเขาอีกเยอะนะเว้ยก็กวนตีนเพื่อจะหาข้อมูลเนี่ยดูทำไมรอยเท้านี่ถึงอยู่ของโจได้ ปกติมันก็บ่ค่อยสูงสิงกับไผบ่หูจักมันปานไหนครับ ผมว่ามันเป็นคนบ่เรียบร้อย เป็นคนบ่มักทำความสะอาดครับคนสองคนมาหาหยังครับ มึงก็ได้ยินที่ขามพูดแล้วไม่ใช่เหรอว่าโจไม่ค่อยชอบสูงสิงกับใครแต่ทำไมมีรอยเท้าขามอยู่ในห้องโจกูว่า okay I'll take it I'm a little bit unconvinced but okay did he hear what they said maybe just keep a hand on your gun. Oh, the stress. We're only just at the start of the episode. Like, it's not so much that I want him to be ready to draw his gun, but more that I'm scared that someone's gonna try and take his gun. Like, attack him from behind and take his gun. Stress. The way they're brave enough to do this when my nerves just don't want to tolerate it. What are we seeing? เฮ้ยทันมาดูนี่ As long as it's not a separated limb, I'm okay. เรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอย่างที่มึงคิดจริงๆด้วย Okay. ถ้างั้นเราต้องรีบหาศพของคนงานที่ชื่อไก่ให้เจอ จะได้เป็นหลักฐานจับขามได้ Just be sure to keep watching each other's backs.มึงโทรหาหมอชลทรทำไม กูจะปรึกษาพี่หมอ เรื่องที่จะให้คนงานที่นี่ตรวจหาสารเสพติด หมอคนอื่นก็มีตั้งเยอะตั้งแยะป่าวะ Also, why would he be here? Like, I mean, we know he's here, but why would, by their general standards, why would he be here? Doesn't he live where they have jurisdiction as detectives? แต่กูไว้ใจแค่พี่หมอ กูไม่ไว้ใจมึงพี่อาเอาโทรศัพท์กูขึ้นมา เดี๋ยวกูจัดการเรื่องตามหาคนมาตรวจสอบสารเสพติดที่นี่ มึงไม่ต้องยุ่ง เรื่องของครอบครัวกูจัดการเองได้ กูไม่ใช่ครอบครัวมึงกูไม่ใช่คนที่มึงรักหรอพี่อาเรื่องกูกับพี่หมอ มึงก็รู้ว่ากูไม่ได้คิดอะไรกับพี่หมอ Under normal circumstances, I would totally be agreeing with you. And I kind of do still, in the realm of like knowing that he doesn't know, so all his words in that context make sense. But because I'm genuinely terrified of the doctor, I'm struggling to like be understanding about it.
มึงเลิกหึงเลิกห่วงกูกับพี่หมอไม่ได้หรอวะตราบใดที่หมอชโลธรยังวนเวียนและไม่ออกไปจากชีวิตมึงกูจะขวางและทำอยู่แบบนี้แหละ Sorry ต่อให้มึงไม่ไว้ใจพี่หมอมึงไว้ใจกูไม่ได้หรอทำไมมึงต้องวุ่นวายกับพี่หมอ Unfortunately not เขา because ไม่ you ทำอะไร don't ให้ have มึง all the มึงถึงได้เกลียด information เขาขนาดเนี้ยเพราะมันคือพญานาคไงที่อดีตชาติคอยขัดขวางความรักระหว่างกูกับมึงอะหมอชโลธรคือคนที่พยายามฆ่ากูแล้วเอามึงไปจากชีวิตกูตอนที่กูจมน้ำเกือบตายก็เป็นฝีมือมันพยายามที่จะฆ่ากูไม่คิดเลยนะแค่มึงไม่อยากให้กูอยู่ใกล้กับพี่หมอมึงจะแต่งเรื่องอะไร Tim, this is why you don't tell it to him in a moment of heavy emotion สาระแบบเนี้ยเฮ้ยกูไม่ได้แต่งเรื่องกูพูดความจริงถ้ามึงไม่เชื่อนะมึงไปถามหลวงพ่อได้เลยหลวงพ่อก็รู้เรื่องนี้เหมือนกันพอได้แล้วพยากูจะคิดซะว่ากูไม่ได้ยินสิ่งที่มึงพูดวัน Okay, now Tan is getting to me because he constantly expects Pia to believe him about everything, and yet he takes forever to give even a little bit of credit to the possibility that Pia is telling the truth. นี้แล้วมึงก็ไม่ต้องพูดเรื่องนี้กับกูอีกกูมีเรื่องสำคัญที่ต้องไปทำศพของคนงานที่ชื่อไก่ต้องอยู่ในป่านี้กูต้องหาให้เจอ Sure, fight in the middle of you guys being in a very dangerous situation. That's totally not gonna set my nerves on edge. But it's kind of interesting because I'm wondering now, we had this establishment from Yai that Tan started having visions after his parents' death. So does that then mean that he'll stop having visions once he solves the mystery surrounding his parents' death? ใกล้ถึงเวลาของคุณแล้วสินะ ไม่ต้องห่วงนะ แม่จะดูแลทานเอง That was a nice transition. Tan ลุกขึ้นมากินข้าวบ้างเถอะลูก อย่าเอาแต่เก็บตัวอยู่แต่ในห้องเลยTan For me, it would make more sense if his visions disappeared as soon as they dealt with the doctor. คุณเป็นใครอ่ะ เข้ามาในห้องหลานฉันได้ยังไง Oh! เมื่อถึงเวลาเจ้ากับข้าจะได้อยู่ด้วยกัน That is gross. คุณยายครับ ผมคิดถึงยายที่สุดเลย แหมมาถึงก็ปากหวานเชียวนะอ่ะแล้วไหนอ่ะคุณจะบอกจะแนะนำให้ยายรู้จัก อ๋อ อยู่นี่ครับ เดี๋ยวผมแนะนำให้รู้จัก พี่หมอครับ This is giving grooming, and I don't know how else to say it. นี่ไงครับคุณยาย วันนี้ผม He จะ looks พา so แม่คุณยายรู้ different จัก with his hairstyle like that. Again, another great transition. พยาคุ้มครอง
ผ่านด้วยนะลูก Easier said than done when Tan is super stubborn. Oh, we're just cutting to the next day?คุณย่าคะคุณยายคะกินอาหารเช้ากันสักนิดเถอะค่ะตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่ได้กินอะไรกันเลยนะคะเดี๋ยวคุณย่าคุณยายจะเป็นลมเอาอ่ะนี่เมื่อคืนนี้ก็หลับไม่ค่อยสนิทด้วยค่ะได้ยินเสียงน่ากลัวดังออกมาจากป่าหรือว่าเสียงเสือสมิงนั่นจะเป็นเรื่องจริง You're ค่ะ trying to calm them down and you think that's the appropriate remark to make? Maybe don't do that. ย่ายังไม่หิวพี่ชายเราอะหายไปกับทานทั้งคืนไม่กลับมาย่าโทรไปก็ไม่รับขอให้ทั้งคู่กลับมาอย่างปลอดภัยทีเถอะนี่ขนาดตำรวจเองอะยังบอกว่าจะจัดการเองก็ยังไม่ฟังฉันว่าครั้งนี้คงไม่ได้มาพักผ่อนพักร้อนแล้วนะคะ Yeah, no kidding. Oh, you guys are gonna have some groveling to do. กลับมาแล้วค่ะฮะ Did they literally just stay over in a cave for the night in order to stay out of the rain? เป็นยังไงบ้างอะยายเป็นห่วงแทบแย่หายไปทั้งคืนเลยโทรไปก็ไม่รับ ผมไปหาเบาะแสเรื่องโจ้มาครับ แต่ไม่เจออะไรเลย ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงนะครับ โจ้ยังไม่ยอมพูดอะไรเลยครับเราจะยืนยันว่าคนที่ชื่อไก่ตายเพราะถูกสมิงฆ่าแต่ผลตรวจปัสสาวะของโจ้พบสารเสพติดอยู่ในร่างกายนะครับยายครับผมขอไปคนที่บ้านพักโจ้ได้ไหมครับในเมื่อเรื่องนี้มันเกิดในบ้านเราผมเป็นห่วงยายครับ I wish the grandmother would tell him about the doctor because if it comes from her, I feel like Tan would actually believe it because she has no reason to lie to ไป him. นั่งพักผ่อนกันก่อนไหมลูกไหมยายขอคุยอะไรด้วยหน่อยทำไมยายดูสีหน้าไม่ดีเลยครับยายแค่รู้สึกใจคอไม่ดีเหมือนตอนที่เสียพ่อแม่ของทานไป Oh ดูเหมือนความ no. รู้สึกแบบนั้นมันจะกลับมาอีกคำที่หลวงพ่อเคยพูดไว้ ตั้งแต่ตอนที่ทานยังเป็นเด็กยายไม่อยากให้มันเกิดขึ้นซ้ำกับทานอีกยายได้แต่ภาวนาว่าเรื่องที่หลวงพ่อบอก Oh. ว่าใครอีกคนที่จะช่วยให้ทานหลุดพ้นจากผลกรรมเนี่ยจะเป็นพยา ผมรู้นะครับว่ายายเป็นห่วงแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่นี่มันอาจจะเกี่ยวพันกับคนที่ฆ่าพ่อแม่ผม Okay, but why is no one telling him about Chun? I know they gave us a reason in the previous episode, but it clearly wasn't a strong enough reason because my brain just blocks it out. I'm being facetious. It's very frustrating because we obviously didn't get any confirmation or knowledge that he shared that same please don't tell him about this weird doctor with the grandmother that he did with Pia. So I'm just like, why isn't the grandmother telling him? I get why she wouldn't have told him previously, but now might be a good time to tell him. ปวดนะครับยายเลือดพ่ออยู่ในตัวผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันกำลังจะสิ้นสุดลง That is not comforting. คนที่ทำให้เรื่องราวเลวร้ายทั้งหมดเกิดขึ้นที่นี่ ค
เครือข่ายยาเสพติดที่มนตรีเป็นคนบงการอยู่เบื้องหลังมันต้องมีอะไรเชื่อมโยงกันแล้วผมจะหาหลักฐานมาจัดการมันให้ได้ผมจะระวังตัวให้มากแล้วผมจะรีบแจ้งเรื่องนี้ไปที่หน่วยให้รีบส่งคนมาสนับสนุนที่นี่ผมสัญญานะครับว่าจะไม่ผีผลามทำอะไรใจร้อนให้ยายจะต้องเป็นห่วง Okay, we'll see how that goes. ยายรู้ว่ายายห้ามทานไม่ได้แต่อยากจะให้ตั้งสติให้ดีถ้าสิ่งที่หลวงพ่อพูดเป็นจริงเขาคนนั้นคงกำลังจะมาทวงอาการคืน Okay, but instead of referring to him as like bad person, tell him who that person is. ครับเดี๋ยวผมจะส่งงานศิลปะ That was very good visual acting from ท่าน the actor there. ครับขอบคุณครับพรุ่งนี้รีบให้คนไปส่งของให้ท่านนะแล้วก็ถ่ายรูปเก็บเอาไว้ด้วยถ้าพวกมันหักหลังกูขึ้นมาพวกมันก็ไม่รอดเหมือนกันได้ครับท่านแล้วนี่มึงให้คนไปรับยาฝั่งนู้นหรือยังกำลังจะไปครับท่านมึงไอ้หนุ่มที่ถือปืนเนี่ยเดี๋ยวมึงไปกับไอ้คมนะจะได้เรียนรู้งานเอาไว้ด้วย That's the guy, right? ครับChart? สงสัยหมดยารถนี้กูคงต้องพักก่อนละไอ้สารวัตรอักมันกัดกูไม่ปล่อยเลยกูต้องเชือดมันก่อนละHe didn't hesitate to turn to a life of crime. I mean, I would love to think that he actually didn't turn to a life of crime, that he's been working undercover all along, but that feels a little bit optimistic.ผมต้องการคนที่รู้เส้นทางของโจ้กับไก่ที่เข้าไปหาของป่าวันนั้นผมมีค่าจ้างให้10,000มีใครพอจะพาผมไปได้ไหมครับ No, because all of them are working for Montreal. หรือต้องการเท่าไหร่บอกผมได้นะครับผมว่าไม่มีใครกล้าพาคุณ2 คนเข้าไปหรอกครับเพราะทุกคนกลัวเรื่องเสือสมิงที่โจ้มันบอกไม่ต้องกลัวนะครับเสือสมิงมันไม่มีจริงอาการที่โจ้เป็นมันคืออาการหลอนยาผลตรวจของตำรวจก็ออกมาแล้วว่าโจ้เสพยาเสพติดโอ้ยแต่คุณไอ้เสือแน่นอนก็ตามใจเด้อแต่ว่าพวกเข้ามันเสือว่าบ่ไกลดึกเสือสมิงจับกินไม่รู้พวกเข้า What a convenient cover. ไปขอเตือนหน่อยก่อนเด้อมันเจ้ากล้าเข้าไปในป่านั้นถึงเสือสมิงจับกินสู้ข่อยบ่รับผิดชอบมีใครกล้าไปบ่ตามใจพูดเลยThat felt very much like a veiled threat. You guys should be suspicious, honestly. And the thing is, they also had a moment where they were like, okay, but his footprints were at the guy's house, and they clearly seem suspicious because of that, but now they're unsuspicious enough to be willing to still ask for their help. ตำรวจที่คุมตัวโจ้บอกว่าโจ้ยังมีอาการหลอนอยู่ถามอะไรก็ตอบไม่รู้เรื่องนี่คงให้การเรื่องทางเข้าป่าไม่ได้แน่ๆกูว่าขามเขาวางแผนทุกอย่างไว้หมดแล้วล่ะถ้าเกิดศพของคนที่ชื่อไก่อยู่ในป่าจริงแล้วก็กูกลัวว่าถ้าเสือหรือสัตว์กินเนื้อมาเจอเข้าเราหาหลักฐานมาจับคนร้ายไม่ได้แน่ๆป่าจริงแล้วก็กูกลัวว่าถ้าเสือหรือสัตว์กินเนื้อมาเจอเข้า
เราหาหลักฐานมาจับคนร้ายไม่ได้แน่ๆเฮ้ยไม่เป็นไร Wait, what the... กูเห็นขามกำลังจะถูกฆ่าไอ้ทานเดี๋ยวไอ้ทานไอ้ทานเดี๋ยว Okay, but maybe don't scream and alert people to your presence. มีใครเห็นข่าวไหมครับมีใครเห็นข่าวไหมฮะขามจะกลับเข้าไปในป่าไปจัดการทำลายหลักฐาน Beautiful area, really. เราเจอข่าวแล้ววะ How do you know that it was him being buried and not someone else? Like him shooting at someone else and burying them? Because that's what I thought when I first saw that vision. Oh, you guys are so vulnerable right now. It's stressing me out. ทานนี่น่าจะเป็นทางที่ขามใช้เป็นประจำมันถึงทำสัญลักษณ์นี้ไว้ I don't like the subtitles. Exciting sounds, like nerve-wracking sounds, you mean? Surely you guys would hear a gunshot, so in all likelihood is still alive.เป็นไงบ้างทานโทรไม่รับเลยวะส่งไลน์ไปก็ไม่อ่านเราต้องหาพยานยังโทรแล้ว These uniforms are doing so much right ไม่ now. รู้มันทำอะไรกันอยู่ หรือว่ามันกำลังสวีทกันอยู่อะไอ้ใหญ่มึงโทรบอกพยานทานแบบเนี้ยสารวัตรไม่ว่าหรอกวะ เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงอ่ะกูวางแผนไว้แล้วก็กะให้มัน2 คนเนียนๆมาเจอสารวัตรที่นี่เฮ้ยสารวัตรมาเตรียมตัวให้พร้อม เจ้าที่ป่าไม้ถึงแล้ว That was a weirdly nice shot. That's a nice detail there. The fact that he doesn't have his finger on the trigger, he's resting it on top so that he doesn't accidentally pull the trigger. กรรมการทางวินัยอนุญาตให้ทางกลับมาปฏิบัติหน้าที่ไหมครับทราบครับถ้าให้ผมตีวงแคบนะครับ I can't decide if that's a good thing or น่าเป็น not. จุดที่ต้องสงสัยน่าจะมีการผลิตยาเสพติดเพราะว่าบริเวณตรงเนี้ยเป็นเขตป่ารกทึบมีสัตว์ป่าอยู่จำนวนมากแล้วไม่ค่อยมีชาวบ้านเข้าไปสารวัตรครับบริเวณป่าที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้บอกอยู่ใกล้กับโรงไม้ของยายทานเลยนะผมว่าเราตามไปทานมาช่วยนะ You see, I think he's... Yeah, I was about to say, I think he's busy digging up a body.
You can't start a forest fire. Are you kidding me? To hide evidence? Really? A forest fire? Like, do you really think that kind of escalation is necessary? No, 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 no. This entire place is gonna be set on fire. No, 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 you gotta put that out. Someone needs to put that out immediately. No, no. That's the kind of fire that could take weeks to calm down and put countless lives in danger. One of them should have stayed behind to try and put it out. Or like called someone to come and put it out. Prioritized it immediately. I'm sorry, I'm stressing about that now. Oh great, reinforcements. ชาติหรือมึงไปจัดการให้คนที่ขโมยยา He has a stunning face and it's such a shame that it belongs to a villain. กูไม่ได้เห็นหนังพิษกูเห็นนะศพที่หลุมอะคือศพของไก่ใช่ไหมแล้วสิ่งที่มึงขุดออกมาถึงยาเสพติดใช่ไหม You're about to be shot. ไปเอายาเสพติดมาจากไหนไปทำHow did you know? Great. Best. Where is this guy located as well? And I just realized the problem is Tan and I can't believe it, I'm only realizing it now. Tan and Pia's investigation has just jeopardized the bigger investigation because now these guys are on alert, they know people are closing in, they're gonna move. Which means that once again the police force, the detectives will be left clutching at air because they were alerted ahead of time. They had time to regroup, basically. That was satisfying. That was some satisfying teamwork. Don't shoot out your bullets now. Like, you didn't even have a clear shot. This is stressful, but it's a really good fight choreography in my opinion. Why would you keep on chasing them? Isn't it safer to try and get away while you're... Oh, that's hard to believe, but also that is very, very high. Oh, you recognize him.
Check his... They're about to fall off the cliff. I was about to say, check his wrist, because it seems like he's the guy that murdered his parents, because why else would he so specifically call that out? มันจะกัดกูไม่ปล่อยเลยหรือยังไงวะ How is it that the doc is so hell-bent on murdering PR, and yet he's totally okay with some random dude throwing his future wife, quote-unquote, into to his death, basically? Like, I feel as if he should have saved some of his mystical power to throw a stone at that man or something. พี่จับคนขโมยยาได้ไหมมันหนีไปได้แล้วไอ้ตำรวจ2 คนนั้นเป็นไงบ้างอะ Someone's arm is gonna break. That's a lot of weight to carry. ทำอะไรวะปล่อยมือกูไม่กูไม่มีทางทิ้งมึงไว้ที่นี่หรอก Someone's shoulder is gonna dislocate at this point. Come on, can't you at least try and grip to release some of the stress? กูแล้วมึงจะทิ้งกูไปเหรอวะอย่าไปเยี่ยอะไรพยาไม่ขอโทษนะอย่าไปเยี่ยอะไรพยาที่กูทำสัญญาไม่ได้อย่าไปเยี่ยอะไรเนี่ยไม่พยา Oh, the graphics. Totally okay to save him, but poor Pia just died, and I'm not reacting because I'm still in disbelief of it. ทั้งหมดมันเป็นเรื่องจริงใช่ไหม พี่คงไม่ต้องพูดอะไรเพราะพยาบอกความจริงทุกอย่างกับทานหมดแล้ว แสดงว่า Yeah, now he has to live with the knowledge that he didn't believe his dead boyfriend. That's great. ที่ผ่านมาทั้งหมดทุกคนที่ทานรักจะต้องจากไปเป็นฝีมือของพี่หมอใช่ไหม Yeah. พี่ขอโทษแต่พี่เสียทานไปไม่ได้จริง Yeah, but you don't have to murder everyone around him in order to have that. ๆต้องเป็นของพี่คนเดียวเท่านั้น Yuck. กลับไปกับพี่ทานช่วยอะไรพยามันไม่ได้แล้วทุกอย่างมันจบแล้ว พี่หมอหมายความว่ายังไง พี่เคยเตือนทานแล้วไง This must hurt so much. ว่าถ้าทานเลือกที่จะรักกับไอ้พยาสุดท้ายทานต้องเสียมันไป You didn't actually ever say that to him, I don't think. ทานไม่มีทางที่จะรักใคร So มี gross. แค่พี่คนเดียวที่จะอยู่ข้างทานและจะไม่ทำให้ทานต้องเสียใจหรือสูญเสียอะไรทั้งนั้น แต่ทานต้องลงไปช่วย พูดได้แล้วทานไอ้พยา And also the hypocrisy of being like, oh yeah, I'm gonna be the one to cause all your misery, but then after that I promise I won't hurt you again. มันตายแล้วต่อให้ทานช่วยมันขึ้นมาได้สุดท้ายมันก็ต้องตายอยู่ดี Yeah, and so will Tan. What's your point? Everyone dies except you apparently. ทานเป็นของพี่คนเดียวเท่านั้น และจะไม่ทำให้ทานต้องเสียใจหรือเสียอะไรทั้งนั้น Yeah, because there's no one left to lose if you go at it like this. Sorry, I'm still not believing the fact that Pia is dead. Show me a body first. ทานต้องรับปากว่าทานจะกลับไปกับพี่ท
ทานไม่ไปไหนกับพี่ทั้งนั้นถ้าจะบีบให้พี่ต้องทำอะไรไปมากกว่านี้เลยนะ I don't think this is actually the case, but it kind of feels a little bit like they planned for this. They planned to try and force him out of the shadows, because we never saw what happened with them that night. Like, it just cut to a cave and then the next morning and then returning home. So there's a time that's unaccounted for where they could have maybe made up, talked it out, came to like a plan. I don't know, but I think I'm being too optimistic. ถ้าทานเลือกที่จะอยู่ข้างไอ้พญาไม่ใช่แค่ไอ้พญาคนเดียวที่พี่จะฆ่าแต่อาจเป็นทุกคนที่ทานรักก็ได้พี่หมอถึงเวลาที่ทานต้องเลือกแล้วมันไม่ใช่แค่ชีวิตของไอ้พญาที่ทานรักแต่มันหมายถึงชีวิตของทุกคนที่ทานรัก Yeah, totally not hurting anyone that you love anymore.อยู่ไหนกันแล้วครับเรากำลังจะเข้าบุกจับแล้วผมว่าสารวัตรไปตามไอ้พญากับไปทานก่อนดีกว่าตอนนี้ไม่โดนทำร้าย Damn it, you're about to be discovered. But I'm really glad they went in this direction, because even though I said I had hoped he was undercover, I didn't actually think that would be the case. อะไรนะทานกับพญาถูกทำร้ายเหรอแล้วตอนนี้เขาอยู่ไหนพญากับทานมันอยู่ที่ Yeah. มึงคุยกับใครฟัง Yeah, they heard you. You're gonna have the ability to fly? Dad ปลอดภัยแล้วนะพญา How? ไม่ต้องพูดอะไรแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีคนมาช่วยใครจะมาช่วยวะไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าเราหายขำที่ไหนอะไม่เป็นไร Something feels weird. เดี๋ยวคืนนี้เรานอนพักที่นี่แหละพรุ่งนี้เราค่อยหาทางออกไปจากที่นี่กัน It feels like he bargained with the doctor to let Pia live, but on the condition that he can't tell Pia about it, or like he decided that he can't tell him about it because then Pia's gonna try and fight it. I know, I'm just so many levels of stress right now. I like that it's not as easy as like shows and things always make it look. It's kind of hilarious.
อย่างน้อยที่เราฝึกกับชีวิตรอดในป่าก็ได้เอามาใช้จริงวันนี้ทางเดียวที่เราจะรอดคือกูต้องออกไปจากที่นี่แล้วตามคนมาช่วยไปด้วยกันนี่แหละถ้าเกิดมันขึ้นไปคนเดียวแล้วพวกคงมีอยู่ข้างบนนะสู้ไม่ไหวหรอกไปก็ไปด้วยกันเจ็บมากใช่ไหมเฮ้ยไม่เป็นไรนิดหน่อย Things aren't adding up and I'm so ขอโทษ confused. นะเว้ยชีวิตมันตั้งแต่มาเจอกูมันทั้งเจ็บตัวมันเกือบตายตลอดเลย And you're not wrong, but also it's genuinely, even though it's technically your fault, it's also really not. It's not your fault. It's that serial killers. ไม่รู้ความเสี่ยงอะไรแบบนี้แล้วกูดีใจนะที่ชีวิตกูได้เจอมึงมันทำให้ชีวิตกูมีความสุขที่สุดกูสัญญาว่ากูจะไม่มีวันลืมมึงมึงคือคนที่กูรัก Okay, but กูจะรักตลอดไป yeah, there should be sending warnings up in your mind. He's not. You should be very concerned right now. Doesn't it feel like he's leaving you? Because that's what it's feeling like from here. Okay, wow, that ending weirdly surprised me. Like I don't know, these last 20 minutes just felt like it flew by, basically. I think is what I'm trying to say. There's a lot of things that I have questions about right now, but I'm assuming they'll be cleared up in the final episode. I think they've set up quite a few good things for this episode. I'm hoping that Chart survives it, because he wasn't the greatest in the academy, but you know, it seemed like he'd grown up and clearly he's willing to go the distance in terms of doing what the job demands, and like that is admirable, regardless of the fact that he really didn't come off well in the first episode. It is admirable how far he's been willing to go in order to do undercover work, which, you know, has to be very scary, especially if you're still new to everything. So yeah, he, like, just that revelation of his character really made me feel very intrigued about him, and I hope he survives. With regards to Pia and Tan, it was a very up and down episode. Like, I'm very stressed. I really hope that we get a happy ending, but I don't want to assume that that's going to be the case. I think there's a lot of things that they built up really well in this episode. I feel bad for the grandmother. I wish she would have told him, but at the same time, you know, if she felt she could have told him, she probably would have done it by now. It just, you know, these kinds of things I can't help but be frustrated. But again, he, like, I don't know, Ton didn't seem as surprised as I was expecting, and maybe it's just because everything felt so sudden. But yeah, I was expecting a much more emotional scene once he did find out. It's very interesting, and I think we're in for a really interesting final episode, because it seems like everyone is gathered at the central point of chaos right now. So I hope you guys enjoyed it. Let me know what you thought, and otherwise I'll see you in the next one. Bye!